Ea wie un aule aundre Menschen opp de Welt kjeemen, haud Gott daut aul foadich, daut Wäa von junt jleicht noch mol eenen aundren een Jeschenkj to jäwen? Siene Frind ooda irjentwäm? Oba wie doonen daut sea väl, nä? Kjliene Jeschenkja, jratre Jeschenkja. Doa es eena, dee sajcht to dän aundren, wan hee sienen Frint wudd een Plane-Ticket jäwen, dan wudd hee opp een Dach fleajen kjennen. Un sajcht hee, wan du west haben, daut dien Frint saul opp Läwenstiet fleajen kjennen, dan schepst du een Plane rut. Ekj weet nich, wuarom Menschen daut noch vetalen. Doa sent Menschen enne Welt, dee läwen soo, aus wan dee hia emma bliewen woaren. Aus wan dit daut eensje Tus es, waut dee haben. Dee eejnen äare Dinja un jleewen, see brucken kjeenen Gott. Ooda sajen soogoa, daut et kjeena jeft, ooda opp Gott kaun sikj aulemol kjeena veloten. Daut hieet sikj een bät negativ. Oba wie läwen foaken soo, nich aula, aus wan Gott werkjlich kjeenen Plon fa de Menschheit haft. Soo aus daut utkjemt, soo haft et sullt, un wie kjennen doa nuscht met doonen. Wie läwen soo, aus wan Gott äwahaupt nuscht Rum jeft om ons Menschen. Gott es soo wiet auf, wua hee es, waut deit hee, kjikjt hee äwahaupt rauf no ons, kjemmat hee sikj om ons? Dan kom wie bat doa, daut wie ons motten Räajlen un Aunjewanheiten toopstalen, om daut wie aules kjennen enne Ordnunk hoolen. Wiels daut henjt von ons selfst auf, auf wie läwen bliewen ooda nich. Wie vetruen Gott nich met onse Läwes, nich met ons Hab un Goot, oba wie vesieekjen daut aula met onse ieejne Krauft to doonen. Menschen enne Welt, dee sent bat doa jekomen, see motten daut Kliemet endren ooda eene Ordnunk enfieren, daut et nich mea soo väl Äwaschwamungen jeft ooda aundre groote Dinja. See feelen un wellen daut see daut rutjäwen, daut see motten de Welt en Kontroll hoolen. Un gonen doamet väle Menschen ferchtalich väl Jelt auf. Un doa sent väle Menschen, dee jleewen soogoa, daut wie bloos von Jlekj aufhenjich sent. Un doano, aus ons daut Läwen deit, doano haft ons daut jejlekjt ooda nich jejlekjt. Doano, aus wie eene Arnt jekjräajen haben ooda ons Jeschaft goot ooda schlajcht jedonen haft, daut haft daut Jlekj, ons daut Jlekj bestemt. Oba Gott sajcht aundasch. Väl aundasch. Aus Gott Himmel un Ieed muak, wia daut nich bloos eene Proowform, ooda wie kjennen sajen, eene Granja experimental, wua hee mol utfinjen wull, waut hee doonen kunn. Ooda auf am daut jlekjen wudd. Ea hee aunfangen deed, wist hee aul daut gaunze Enj. Wan hee bloos mol haud waut wullt utfinjen, auf daut schaufen wudd ooda nich, dan wudd soogoa Gott haben meist fuaz oppjäwen musst. Enjel faulen auf, de Menschen sindjen un aules rant scheef. Un je mea Menschen jebuaren worden, je jrata wort de Trubbel en de Welt. No 1700 Joa wia de Welt soo schlajcht jeworden, daut Gott bat doa kjeem, de Menschen hauden sikj daut nich vedeent, noch lenja to läwen. Hee sajcht en 1. Mose 6, Varsch 7: Ekj woa Menschen un aule Tieren un Väajel utroden, soo schod es mie daut, daut ekj an jemoakt hab. Wan Gott haud Plons jemoakt, soo aus wie Menschen daut välmols doonen, fa eenen Mensch, ooda Plons moaken fa eenen Dach, fa eene Wäakj ooda een Joa, dan wudd de Welt nich sea lang stonen. Gott es emma reed fa daut, waut doa woaren deit. Aus Adam un Eva jesindicht hauden, must Gott nich noch schwind ieescht eenen Plon moaken, om an eene Radunk to vespräakjen. Wie kjennen soo wiet gonen un sajen, daut soo schwind aus de Menschen jesindicht hauden, hilt hee an de Radunk han. Von doa aun must een jieda Mensch eene Entscheidunk moaken, auf hee wada met Gott wull toopjebrocht woaren ooda auf hee wull onen Gott en de Welt läwen. Lota muak Moses daut Volkj Israel daut sea kloa, waut doa passieren wudd. 5. Mose, Kapitel 18, Varsch 18. Dit es, waut Gott to Moses säd: Ekj woa an eenen Profeet, soon aus die, jäwen, von mank äare Menschen, un ekj woa am miene Wieed en sien Mul jäwen, un hee woat an aules sajen, waut ekj am oppjäw to sajen. Un wie weeten, dit wees aul wiet em Verut opp Jesus. Weetst du, ooda woo stoakj es diene Äwazeigung von Jesus sien jebuaren woaren, äwa 30 Joa en dise Welt sennen, aum Kjriez stoawen, oppstonen un trigj nom Himmel foaren? Hast du doa eene Sechaheit äwa? Wan du eene ontwiewelde Äwazeigung von Jesus sien Stoawen un Oppstonen haben west, dan motst du selfst met eenen Iernst Gott sien Wuat hieren ooda läsen, derch dän Heiljen Jeist äwazeicht woaren un daut em Gloowen aunnämen. Jesus haft de Radunk fa aule Menschen perseenlich foadich jemoakt. Un wan du em Gloowen daut aunnemst, dan woascht du seelich. Daut es een Dinkj, wua doa goanich väl äwa to denkjen es. Gott sien Jeist jeft dienen Jeist dan de Äwazeijunk, daut du von doa wieda am aunjehieren deist. Un du sajchst die veleicht, ekj kaun nich läsen, ooda ekj kaun daut bloos nich vestonen. Dan wudd ekj sajen, dan bäd to Gott, daut hee die wäm woat finjen loten, dee die doamet halpen woat. Wiels wan du sieekjst vom Hoaten, dan woascht du finjen. Un ekj well junt vondoag sajen, waut doa aum Kjriez werkjlich passieren deed. Waut jinkj doa väa aum Kjriez un waut moakt daut een Endruck bie ons vondoag? Wie kjennen leicht denkjen, waut wie aule utwendich weeten. Jesus wort aum Kjriez jenoagelt, hee storf un soo wieda. Wuarom jrods krakjt aum Kjriez? Weet jie, Jesus haud kunt uk opp eenen aundren Wajch stoawen. Gott haud äwahaupt kunt veleicht eenen aundren Wajch utoabeiden, om de Menschheit to erleesen. Oba wan wie de Schreft läsen, dan hieet sikj daut doa nich no. Ea wie un aule aundre Menschen opp de Welt kjeemen, haud Gott daut aul foadich, daut Jesus ons raden wudd. Kjenn jie junt väastalen, Gott well ne Welt moaken, Menschen nenn saten, Himmel moaken. Un hee weet oba aul von Aunfank aul, ea hee daut deed, waut doa passieren woat. Gott wist, daut de Menschen, dee wudden sindjen, un hee wudd dee raden motten. Hee wist daut, soogoa wäa doa wudd seelich woaren. Dan wuarom deed Gott dit dan doawäajen noch aula? Wiels hee leewd de Menschen soo sea. Dise Menschen, waut hee noch nich jemoakt haud, dee leewd hee aul soo sea, daut hee dit aula deed. Un dit, ea de Menschen irjent waut sennen kunnen, ea dee äwahaupt jemoakt worden. Un aun dit jedocht, hast du de Radunk aunjenomen, dan best du äwazeicht, daut du doafäa oppstonen woascht, soogoa wan die daut Läwen kosten saul. Best du die soo secha, daut dit werkjlich soo daut es, daut du dien Läwen doaropp saten deist, diene Seelichkjeit doaropp saten deist? Soo, wuarom storf Jesus krakjt aum Kjriez? Well wie mol 1. Petrus Kapitel 1, Varsch 19 derch 21 läsen. Daut sajcht: Oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen, daut Gottes Laum, daut kjeene Sind ooda Onjeschekjtet wia, daut Gott doatoo jewält haud, ea de Welt dän Grunt läd, oba es om junt haulwen nu en de latste Tiet met am ver dän Dach jekomen. Daut es uk, wuarom jie jun Vetruen aun Gott saten kjennen, dee Jesus vom Doot oppwakjt un soone groote Harlichkjeit jeef, soo daut jun Gloowen un uk june Hopninj aun Gott es. Daut sajcht nich, june Woakjen un june goode Dinja aun Gott sent. Jun Gloowen un june goode Hopninj. Dan Efeesa 1, Varsch 4 un 5, doa läs wie: Wiels aus hee, daut meent Gott, de Welt dän Grunt läd, haud hee ons bestemt en Christus siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen. Soo, Gott wist, ea hee de Welt muak, daut wie wudden siene heilje un one Fäla siene Kjinja sennen. Wiels Gott ons goot wia, haud hee daut soo enjerecht, daut hee ons derch Jesus Christus aunnämen wull aus siene ieejne Kjinja. Un wan wie daut jedonen haben, dan sent wie vondoag bloos Gott siene Kjinja, uk sest nuscht, uk sest kjeenem siene. Ea wie irjentwua ver dän Dach kjeemen, haud Gott daut aul foadich, daut wie derch dän Gloowen siene Kjinja un Oawen sennen wudden. Nich bloos wudden wie siene Kjinja sennen un hia opp de Welt läwen, oba wie wudden dan noch uk waut oawen, waut doa noch aum komen es. Gott muak dise goode Entscheidunk, ea doa irjent waut en de Welt wia. Noch mea, Gott muak de Entscheidunk em Himmel, soo daut wie kunnen, wan hee de Welt ieescht wudd foadich haben, daut wie kunnen toom Läwen komen. Aus hee de Himmel un Ieed ieescht jemoakt haud, dan muak hee de Menschen. Un de Menschen follen auf, leida. Soo nu, daut Kjriez wia de eensje Wajch von Gott selfst jeplont, woo hee ons Menschen derch sienen eensjen Sän raden wudd. Wie Menschen, wie kjrieen eenjemol soo dit to hoolen, aus wan Gott nich soo rajcht wist, waut doa aunjinkj ooda aungonen wudd. Oba daut es nich soo. Gott haud dän Plon foadich, ea doa een Mensch opp dise Welt wia. Adam un Eva, dee muaken äare ieejne Entscheidunk, daut see sikj hanjeewen to sindjen un reeten aule Menschen doaderch met sikj met un veendaden de Welt opp emma. Doawäajen läw wie vondoag en eene vekomne Welt, waut doa voll Sind es, Doa sent väl Menschen, waut doa jäajen Gott sent. Mea aus waut fa Gott sent. Un doch oabeit Gott wieda un helt aules aum Rannen. Hee jeft nich opp. Daut wia eene jeplonde Sach un doawäajen kaun hee nich oppjäwen. Un doa well ekj boolt noch een kjlien bät mea von räden. Hia mott wie uk toojäwen, daut Gott siene Wäaj un Jedanken aundasch sent aus ons Menschen äare Jedanken un Wäaj. Moses säd to daut Volkj Israel, waut see met eenen Menschen doonen sullen, dee met dän Doot bestroft woaren sull. Dit wia een Verutsajen, waut met Jesus woaren wudd, dusende Joa lota. Horcht mol no 5. Mose Kapitel 21, Varsch 22. Hia sajcht Gott to Moses: Wan een Mensch dootjemoakt woat fa een Vegonen, dan mott däm daut met däm Doot bestroft saul woaren, un jie am opp eenen Boom henjen, sell jie däm noch dänselwjen Dach begrowen un däm nich äwa Nacht loten opp däm Boom henjen. Eena, dee fa soon Vegonen aun eenen Boom henjt, es von Gott unja eenen Fluch un moakt daut Launt onrein. Dit wia waut em Oolen Testament passieren deed un woo doamet jeschauft woaren sull. Un wie seenen hia, woo iernst Gott daut neem, wan Menschen sindjen deeden, un daut de Sind direkt met dän Doot bestroft woaren must. Wan wie dan äwa no Galata, Kapitel 3, Varsch 13 gonen, doa sajcht daut, woo Jesus soone Schult, dee doa toom Doot wia, un aule aundre opp sikj neem. Soo hia endat daut sikj aul gaunz. Em Oolen Testament musten de Menschen, waut doa sindjen deeden, fa de Sind bestroft woaren. En Galata, doa seenen wie, daut Jesus onse Schult opp sikj nämen deed. Galata 3, Varsch 13 un 14 sajcht: Christus haft ons loosjekoft. Von waut? Von dit Stoawen, von dit bestroft woaren. Von däm Fluch, dän daut Jesaz äwa ons brocht. Doaderch, daut hee dän Fluch opp sikj neem, wiels daut steit jeschräwen: Wäa aum Kjriez henjt, es veflucht. Soo daut Abraham sien Säajen derch Christus Jesus opp de Velkja komen deed. Nich bloos opp daut Volkj Israel, opp de Velkja komen deed. Soo hab wie dän Jeist jekjräajen, dee ons vesproaken wia, wan wie jleewen wudden. Nich, wan wie ons daut wudden wellen vedeenen. Wan wie jleewen wudden. Gott sien Säajen äwa Abraham sprunk von Moses äwa sien Jesaz äwa no Jesus. Un wie Menschen worden derch Jesus jerat, derch dän Gloowen. Jesus neem dän Fluch von de Sind opp sikj, om disen Fluch fa ons Menschen toom Säajen to moaken. Paulus sajcht dit en 1. Korinta Kapitel 1, Varsch 23 derch 25, soo steit aun. Wie oba prädjen dän jekjriezichten Jesus. Disa, waut fa onse Sinden storf. Aun dän de Juden sikj steeten un dän de Jrieechen fa Onsenn hoolen. Nich eena bäta aus de aundra. Varsch 24: Oba fa dee, dee Gott fa sikj jewält haft, beid Juden uk Jrieechen, es Christus Gott siene Krauft un Gott siene Weisheit. Gott es doaraun, waut Menschen ons aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus de Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft. Hia es eene sea äwazeugende Jewissheit bennen. Un von wua haud Paulus dit häa? Von Jesus selfst. Un nich von sikj selfst. Nich von aundre Menschen. Nich von Vetalungen von oole Jeschichten. Von Jesus selfst, sajcht hee, haft hee daut jekjräajen. Un dan, Paulus en Reema 7, Varsch 18 sajcht hee von sikj soo dit: Ekj weet, daut aun mie, daut es aun mien Fleesch, wont nuscht Goodet. Soo, dit waut hee prädjen deed, daut kjeem direkt von Gott selfst. Daut kjeem nich onbedinjt von ut sikj. Wiels wan hee soo haud von sikj wullt prädjen, dan haud hee väle Dinja must sajen, waut wie goanich vestonen wudden, ooda waut wie goanich kunnen aunnämen, waut ons wudd rajcht nuscht nich halpen. Hia sajcht hee, aun am wont nuscht Goodet. Daut meent aun sien Fleesch. Wist jie daut uk von junt, daut aun jun Fleesch nuscht Goodet wont? Jie best nuscht to lowen aun dit. Daut jie soo goot sent, daut es nich wäajen daut jun Fleesch goot es. Daut es nich goot. Aun jun Fleesch wont nuscht Goodet. Un dit vejät wie eenjemol von ons selfst, oba wie denkjen doaraun, woo väl aundre Menschen, woo väl Trubbel aundre Menschen haben. Oba wie jleewen, daut irjentwoo sent wie doch nich soo bäta. Waut ons Fleesch aunbelangt, wie sent nich goot. Dan aus Paulus en Korinth wia, dan sach hee doa, woo veschiedne Menschen wieren. Eenje, dee jleewden goot, see wieren sea goot, de aundre, dee wieren nich soo goot. Oba meist nich twee Stekj, dee jleewden äwareen. Un see hauden soo väle Dinja orrajcht to hoolen. Lota dan schreef hee een Breef no dee un säd to an: Ekj hilt mie mank junt doafäa, daut ekj nuscht wist aus Jesus Christus, dän Jekjriezichten. Daut wia Paulus siene Weisheit fa de Menschen, fa de Velkja, waut hee dee sajen kunn, waut hee prädjen kunn to dee. 1. Korinta 2, Varsch 2. Wan wie ieescht bat doa komen, daut wie jleewen, sest nuscht to weeten, aus waut Jesus fa ons jedonen haft, dan sent wie opp de rajchte Städ. Un Paulus, dee wist uk dit, 1. Korinta 6, Varsch 14. Gott haft onsen Harn Jesus Christus vom Doot oppjewakjt. Un hee woat ons derch siene Krauft uk oppwakjen. Daut es een Dinkj, waut to sajen es, doa bruck jie nich aun twiewlen. Wan Jesus Christus aun junt haben, dan woat hee junt uk oppwakjen. Un jie woaren met am toop sennen. Wie woaren aule met am toop sennen. 1. Johanes Kapitel 2, Varsch 2. Christus haft met sienen Doot onse Sinden betolt un nich mau onse, uk von aule Menschen opp de Welt. Un doawäajen kaun Jesus uk vondoag fa ons bie Gott enstonen. Es nich bloos fa de Juden jestorwen, nich bloos fa de, fa aule Menschen. Soo väl Sorten Menschen aus et opp de Welt jeft, fa dee es Jesus Christus jestorwen. Un hee haft dee äare Sind opp sikj jenomen, hee haft dee betolt, un hee säd: "Nu es et foadich", un dan storf hee. Nu noch eemol trigj no. Wuarom jleew wie Menschen dan, daut daut Jlekj ons Läwen bestemt? Wuarom doo wie daut nich leewa en Gott siene Henj lajen un dan oba uk ons Poat doatoo doonen, waut ons traft to doonen? Gott jeit noch aule Dach derch soo väl Trubbel met ons Menschen, wan hee uk aul weet, woo sikj daut aula toop aum Enj romnämen woat. Gott weet uk dit. Hee woat aum Enj von de Welt trigjkjikjen. Un hee woat ver sikj kjikjen un seenen, daut haft sikj mea aus goot betolt. de Welt to moaken, de Ieed to moaken, Himmel to moaken, de Menschen to moaken, aules moaken. Krakjt dan, derch woo väl Trubbel daut jeft, daut aum Enj woat et sennen wieet jewast. Soo, wie sellen ons niemols opp ons ieejnet Jlekj veloten. Wie sellen ons opp Gott veloten. Wäajen hee haft aules jedonen, waut fa ons needich es to doonen. Un dan mott wie ons Poatje doonen. Nich toom seelich woaren, toom foadich komen en dise Welt. Ekj wensch werkjlich, daut wie met Dinja endren wudden un ons wudd daut Läwen väl leichta woaren. Daut wie vondoag dän Dach aus Christen väl soo bedrekjt sent, daut es een langet Enj onse Schult. Un een aundret Dinkj es, wie läwen eemol en eene jefollne Welt un daut woat schwoa sennen, oba wie kjennen ons daut leicht schwanda moaken, oba wie kjennen ons daut uk leicht leichta moaken. Onse Enstalunk kaun sea väl doatoo doonen. Well wie Gott de Ea jäwen fa waut hee jedonen haft, derch Jesus Christus besondasch, daut hee ons vom Doot jerat haft, von disen eewjen Doot. Un daut hee doch, wan hee uk aul wist, woo schlajcht de Menschen wudden sennen, derch dise gaunze Tiet, waut de Welt stonen woat, daut hee dan noch säd, daut betolt sikj, ekj woa Himmel un Ieed moaken, ekj woa Menschen moaken, un daut woat sikj betolt haben. Well wie Gott danken doafäa. Voda em Himmel, wie sajen Dankscheen fa wäa du best. Wie haben dit Thema een kjlien bät aunjeschieet bloos. Un wie komen noch nich doahan, wan wie daut wellen bejriepen, wäajen daut es soo groot. Ekj froag die, muchst du met dienen Jeist ons wieda daut kloara moaken, daut wie eemol bloos met die metfoaren doonen. Daut wie nich ut ons selfst kjennen, sest nich aus wie kjennen met diene Krauft die jehuarsom sennen. Soo aus dien eensja Sän, dän du raufschekjen deetst, jehuarsom wia bat em Doot. Wie danken die, Herr Jesus, fa waut du jedonen hast. Wie danken die fa de Tookunft, waut du fa ons hast. Fa dise groote Hopninj, waut du aul de Menschen em Oolen Tastament vespräakjen deetst, waut du an jäwen woascht. Eene Tookunft un Hopninj. Un Herr Jesus, vondoag denkj wie doaraun, daut du daut werkjlich hast foadich jemoakt. Un wie sent frie jeworden derch die. Doafäa dank wie die. En dienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.